Hola amigos de nuestras redes sociales, bienvenidos a un nuevo video. Vamos este día a ver algunos sonidos especiales que tiene el Kurzweil y en qué momento lo utilizo y para qué. Así que vamos a comenzar con el número uno, número uno que tenemos, que lo van a poder ver ahí en pantalla. Vamos a escuchar en este momento sus sonidos. Es un piano acústico. Me gusta utilizarlo bastante en las canciones de duración. Y cuando utilizo su botón de variación, que ya lo hemos visto anteriormente, agrega un sonido de pad al fondo, un string suave. Ya puede entonces darle otra sensación a la canción. ¿Okay? Así es que ese es uno de mis sonidos favoritos acústicos. Vamos ahora a ver otro de los sonidos del piano acústico. Me gusta mucho y es este. Es bastante parecido al anterior, pero tiene un poco más de ataque. Me gusta para las canciones rápidas. Si fuera una canción de marcha, por ejemplo, suena bastante bien. Para alguien que va a tocar una canción de merengue o salsa, este sonido definitivamente es bastante ideal. Hey, ¿qué otro sonido de piano se puede utilizar? Bueno, el que estaba utilizando en este momento era el número 3. Van a poder ver en sus pantallas también ahí para que puedan ver la clasificación. El otro que me gusta mucho y tiene un sonido bastante opaco, pero que da cierta sensibilidad a la canción, el número 9. Me gusta su variación. Que es bastante bueno, es el número 9. Y ahora vamos a ver otros pianos eléctricos que también son bastante buenos. Nada más decirles que también dentro de los sonidos de piano acústico también está el piano más strings, que es el número 14, que también lo van a ver ahí en la pantalla. Y suena así.
tiene un piano bastante acústico y los strings son un poco más envolventes que los demás. En lo personal casi nunca utilizo ese sonido, pero sí, si ustedes tienen una canción que le quieran dar ese toque un poco más oscuro, pero con un sonido más envolvente, definitivamente les conviene. Ya en los pianos eléctricos, definitivamente el que me gusta es el número 18. Es bastante parecido al sonido que utilizan en la versión de Alégrense de Koalo Zamorano. Me gusta utilizar, por ejemplo, este piano en canciones como Se oyen las naciones, porque es bastante envolvente, no suena golpeado como sonaría un piano acústico, que me gusta bastante. También puede servir para ciertas canciones de adoración. Otro piano que me gusta mucho es el número 31, que es el FMP, que lo van a ver en su pantalla. Tiene bastante ataque y en notas medias y graves se oye bastante lleno. Y se lo recomiendo mucho. Ok, así que prácticamente con esto he terminado la parte de los sonidos de piano acústico que me agradan a mí, y también los pianos eléctricos. Los van a poder ver definitivamente en su pantalla, pero si tienen alguna duda, si ustedes tienen este piano y dicen, fíjate que a mí me gusta este otro sonido, tú no lo mencionaste, pero a mí sí me gusta, yo lo utilizo para esta canción, déjenlo en sus comentarios porque queremos ver cómo lo aplican y si tienen un video que hayan creado con ese sonido, que lo tengan de ustedes tocando en algún culto o tocando pues en su casa donde están ensayando y todo, pues pueden subir ese video, pueden ponernos el enlace ahí, le vamos a dar un vistazo y vamos a ir viendo, quizás hay un nuevo sonido favorito para mí en el futuro gracias a una de sus sugerencias. Así que por el momento nos quedamos con esto de los sonidos de piano acústico y piano eléctrico. Nos vemos en el siguiente video.